nu wa hpunau ni yawng ngwipyaw nga myit ga law. Radio Veritas Asia tengman mungga hpe shani shagu Myanmar mung gindai ahkying jahpawt hkying 6 chyen kaw nna, RVA Kachin Facebook page, website hte YouTube channel ni hta Jinghpaw ga hte nsen shapoi ya nga ga ai. RVA Jinghpaw Nsen online radio lamang hpe hkap madat n-gun jaw nga ai nu wa ji nban yawng hpe, ngwipyaw kabu gara ai nhtoi shani rai u ga ngu, kyu hpyi shakram dat ga ai. Dai ni May shata 29 ya, laban hpang 4 ya shani re, Jinghpaw shata, Shila ta, praw 3 ya shani rai nga ai. Dai ni shawng nnan Karai Kasang a mungga hti sumru la ai hpang, san ga mahtai lu na, sa ga bandung du na lamang hte, buga ndau lamang, hpang jahtum, yungwi shawang mahkawn kumhpa lamang ni hpe hkap madat la lu na ga ai. Ya Karai Kasang a mungga madat la nga ga. Dai ni hti ang ai Madu a kabu gara shiga gaw, Yawhan a laika daw kaba 16, kaji 16 kaw na 20 hta na rai nga ai. Dai rai nna, shi a sape ni shada da tsun shajang nga ma ai gaw, loi hkying mi rai jang, nanhte ngai hpe n mu lu na myit dai. Loi hkying mi a hpang e bai rai jang, nanhte ngai hpe bai mu lu na myit dai. Hkristu hta tsawra ai shiga madat nu wa hpunau ni, dai ni na jat chyum mungga hpe hti sumru yu shaloi e, nang gaw amu langai mi, shara langai mi kaw hkrat sum ai gaw, kaga shara langai mi kaw nang awng dang na matu re. Kasa Pawlu gaw Yuda masha ni kaw tara sa hkaw ai, shi awng dang ai lam n lu la ai. Bai, shi Yuda masha n re ai kaga amyu sha ni kaw sa nna tara wa hkaw tsun ai shaloi e, grai awng dang ai. Shing rai, kasa Pawlu a majaw Karai Kasang a tara mungga gaw kaga amyu masha ni kaw chyam bra mat wa sai rai nga ai. Dai majaw, na a prat chyinghka maga mi pat wa ai ten hta, kamsham dat u, Karai Kasang gaw hpang kalang hta nang hpe grau akyu chyeju jaw na, chyinghka maga mi hpe bai hpaw da ya na teng sha re. Dai majaw, hkrat sum ai gaw sum ai lam n re. Nang awng dang na matu, lam hpaw galai ya ai lam re hpe dum u. Shing rai, na a dum nta masha, na a magam bungli, na a kun dinghku lam, na a kanawn mazum lam ni hkrat sum mat wa ai n re. Nang dai lam ni hta grau awng dang na matu, Karai Kasang gaw kaga lam mahkrun ni hpaw ya taw nga ai re ngu ai hpe kamsham nga u. Hkawhkam Dawi tsun ndau ai zawn, ngai na a mayam wa hte hkum tsang nga e, ahkyak ai gaw, Madu Karai Kasang na a makau e nga nga ai hpe nang kamsham ai hte pyi, nang awng dang sai rai nga ai. Dai majaw, shani shagu Karai Kasang tut e nye a makau e nga ai, ngai hpe bau sin ya nga ai, ngu ai hpe kam let, tut e kangka jaw kaja ai prat hte hkawm sa nga ga law. Ya matut nna, Wa Jau Dr. Joseph Kaw Lu Yung wa htai ya na, san htai lamang hpe hkap madat la nga ga. RVA Jinghpaw Nsen hpe hkap madat hkap hkam la nga ai tsawra ai nu wa hpunau ni e, dai ni na san ga mahtai lu na tam ga mu lu na ngu ai i lamang ndai hta e shawng nnan htai ya mayu ai gaw, hkungran ga shaka n lu hkam la shi ai ni, dinghku nawku hpung hkan shadum jahprang ai lam mai galaw ai kun, maumwi hkai, hkum tsup akyu hpyi, alu ap ai lam ni mai galaw ai kun, nga nna Mawk Jau Ginwang Goi Kahtawng na Francisca Chakma Bawk Ja san tawn ai ga san hpe htai ya na nngai. Nawku Hpung a tara Kanan rai nga i, Kanan hti hkum 225 hta hkungran chyeju kumla hpe tara shang n lu hkam la shi ai rai tim, Katolik nawku hpung masha langai mi hku nna, akyu hpyi woi awn ai, mungga hti dan ai, n-gun jaw ga tsun shadum jahprang ai lam ni hpe galaw mai ai, ngu nna tsun da ai, pat shingdang da ai lam n nga ai i. Dai sakramentu rai n lu ai gaw, yak hkak ai lam amyu myu a majaw rai na re, n la mayu majaw n re ai sha, ja gumhpraw kun, dai n rai ai, anhte a htunghking kun, lama ma yak hkak ai i, jam jau ai lam ni a majaw rai na re. Rai timung, misa hkungga kaw bai rai sa nga jang gaw, jau, shing n rai jang, deacon ni sha mungga ni hpe, kabu gara shiga ni hpe hti dan, mungga ni hpe hkaw dan rai mai ai, dai chyawm gaw sadi ra i, misa hkungga gaw. Bai lahkawng ngu na hta, chyeju kumla matsat ngu ai gaw kaning re ai hte hpa ni rai kun, ngu nna san tawn nga ai. Chyeju kumla gaw matsat gaw n nga ai. Rai timung, Madu Yesu Hkristu bum ntsa kaw hkaw ai, a lu ai lam matsat ngu ai chyawm nga ai yaw. Dai gaw Mahte a laika daw kaba 5 kaji 1 kaw na 12 kaw hti la mai ai. Ndai sakramentu chyeju kumla rai gaw sanit re. Dai sanit gaw kashin kamun, chyoi pra hkum, mara raw, n-gun shaja, num hkungran, jau shatai, bai machyi ai ni hpe namman chya ya ai, ngu ai chyeju kumla amyu sanit nga ai, ngu ai hpe htai ya nngai. Ya kalang bai, Zaubung jau ginwang, Zaubung mare kaw nna ya Loi Je de du taw nga ai Rosalin Labya Bawk Htoi a ga san hpe htai ya na nngai. Shi san da ai gaw, lusha gam ladaw hta nawku tawn hpe nampan hte n mai shatsawm ai gaw hpa majaw rai kun? Lama na n chye kau nna, nampan hte shatsawm kau hkrup ai rai yang, mara lu na kun da? Nampu nampan ni gaw kabu gara ai poi ni a kumla re. Lusha gam ai ladaw hta myit malai ai, ari dan hkam ai, akyu hpyi shakut ai lam ni hpe maju jung na matu, shagrit shanem ai myit, myit malai ai lu la na matu, Madu Yesu si ai kaw nna bai hkrung rawt ai awng padang Paska poi hpe shadang madang hpring, kabu gara ai hte shanglawm lu na matu, ngu nna nampan lang ai hpe shayawm shangun ai re. Lama wa nampan lu nna, grai tsawm ai lu nna, shakya da, shatsawm da ai nga jang mung, hpa n ra gaw ai. Hpa n ra, dai mara n lu ai. Yaw, mara n lu ai. Mai byin ai daram anhte poi masat kabu gara ai poi zawn zawn n rai hkra sadi shangun ai sha re, ngu nna htai ya ai. Ya matut nna, Mama Mary Nhpum Ja An shana ya na buga ndau lamang hpe hkap madat la nga ga. Tsawra ai nu wa ni, dai ni na buga ndau lamang hta shawng de Manmaw Sha Daw Sasana Namlim Pajaw Ginwang Muklung Shara Ninghtawn Hpaga Rai mare kaw shanu nga lai wa nna, ya Myitkyina Sasana Mukawng Jau Ginwang Namshem mare lawk masum kaw bai shanu nga nhtawm, Kambau magam bungli a majaw Pangwa ginra de du taw nga ai Madalena Lasang Hkawn Ra gaw shawng ningnan Karai Kasang hpe chyeju shakawn ai. RVA magam gun ni hte RVA shiga hpe hkap madat la nga ai ni yawng mung, ngwipyaw hkam kaja nga mu ga ngu, tut e myit dum akyu hpyi ya nngai. Nye a kasha ni hte aji Lasang Tawng Ra a kasha ni yawng hpe aten ahkying jaw nna, ma ni yawng hpe aji ni a nta kaw ahkang la nhtawm, ma ni hpe tara laika hte machye machyang ni hpe wa sharin ya sai, moi ji Mama Catherine Hkawn Doi hpe ndang tsun hkra chyeju dum dik ai lam, ngai kanam tsun shana dat lu nngai. Mama garai magam hta rai tim, ngwipyaw hkam ja nga let ap nawng hkawm sa lu u ga matu mung, ngai kanam myit dum akyu hpyi karum ya nga ai lam shana dat ai. Namlim Pa Jau aseng kaw nga lai wa na, ya Miwa mung hkrang kawng kaw du taw nga ai Rosalin Lahpai Nang Tawng mung, shawng nnan hpam du Karai Kasang hpe chyeju dum sai. Sara Daw ningnan lu la na matu, anhte nawku hpung masha yawng a akyu hpyi ai hte maren, hpung masha ni hpe garai jaw ya sai, Wa Sara Daw ningnan John Munggawn Lasam hpe anhte shara shagu na nawku hpung masha ni yawng mung, grai kabu chyeju dum ai hte, Sara Daw ningnan lu la sai majaw, grai kabu nga ga ai. Wa Sara Daw galoi mung, ngwipyaw hkam kaja ai hte, garai magam hpe prat tup ap nawng shakut shaja hkawm sa lu u ga matu, Wa Sara Daw ningnan hpe akyu hpyi karum ya ai. RVA magam gun ni yawng mung, ngwipyaw hkam kaja nga mu ga, shut shai ai lam nga ai rai yang mung, shading sharai hti la ya marit ngu hpyi nem dat ai. Dingsin jau aseng San Luka shara ninghtawm Hpelen mare kaw shanu nga ai Sisilia Maran Hkawn Nau mung, shawng nnan Madu Karai Kasang hpe chyeju shakawn ai. Dingsin jau ginwang hta shanu nga ai hpung masha ni yawng, lani hte lani makam masham lam hta grau nna shakut hkawm sa nga u ga je, jau ginwang kata hta kaba wa nga sai, ramma shayi shadang sha ni, Karai Kasang lata la hkrum u ga akyu hpyi karum dat ai. Laiza jau ginwang, jeyang IDP camp kaw shanu nga ai, Asum Ja Maru Lum Ban mung, shawng nnan hpa matu Karai Kasang hpe chyeju shakawn ai. Shingra hpyen rai nga ai, hka hpyen, wan hpyen, nnang nawn, nbung laru, bawm tsin yam a majaw, jam jau hkrum sha nga ai, nu wa hpunau ni yawng hpe, Karai Kasang bau sin makawp maga ya ai a marang e, ngwipyaw hkam kaja ai, simsa ai chyeju, yawng a ntsa tutnawng hkam la lu mu ga ngu akyu hpyi shakram dat ai. Ya matut nna, Mama Mary John Male Lup Mai shana ya na, yu ngwi shawa mahkawn kumhpa ni hpe hkap madat la lu na ga ai. Hkungga ai, ari shiga hkap madat la nga ai nu wa hpunau ni, dai na yu ngwi shawa mahkawn kumhpa lamang hta e mai, yu ngwi shadang sara Nhpum Naw Ja shi hkum nan ka shalat mahkawn da ai mungga ngu ai yu ngwi mahkawn hte shiga hkap madat nga ai nu wa mungchying sha ni yawng hpe shangun shapyaw na ga ai law. Shawng de Munggu Jau Aseng Bangsak mare kaw nga lai wa nna, ya Mangshi San Htai Shang kaw dut taw nga ai Jan Teresa Naw Shi Hkawn Nu gaw myit dum nga ai. Ngai a hkuhkau dik ai manang jan, Munggu Buga, Loi Jung mare kaw shanu nga lai wa nna, ya Muse myu kaw bai shanu nga ai Mahtu Roi Bu hpe ngai grai marit myit dum nga ai lam, ndai mahkawn kumhpa hpe hkap madat let, manang jan mung ba hkoi lu u ga matu, laksan shakram hpyi shawn dat ai mahkawn kumhpa. Dingsin Jau Aseng San Luka sha ninghtawm, Hpalen mare hta shanu nga ai Cecilia Maran Hkawn Nu gaw shawng nnan Madu Karai a chyeju hpe shakawn ai. Ya ten hta wenyi lam hta kawsi hpang gara nga ai ni hte mungkan ga a pyaw lam hta e len lam dam taw nga ai tsawra ai kahpu kawa, kanau kana, ramma shayi shadang sha ni yawng mung Madu a lam woi ai hte myit yawn myit malai wa mu ga matu, ja ja kyu hpyi ya let, hpyi shawn dat ai mahkawn kumhpa. Namlim Pa Jau Aseng, Hkasan sha ninghtawm Hkasan mare kaw shanu nga nna, ya Dingsin Jau Aseng, Lana sara ninghtawm, Bumsip Pa Hpyen Yen Kyem lahkawng hta shanu nga ai Rita Hpaula Ji Tawng gaw, shawng nnan Madu Karai Kasang hpe chyeju dum shakawn nngai. Lai wa sai shataman 2024 ya, bat 1 ya shana de, Manmaw majan hta e n nga mat wa sai, kasha rai nga ai Luka Zinghtung Tu Nan a wenyi ngwipyaw ai ja mungdan hta Madu Karai hte rau ningai nga lu ga, kasha Tu Nan hte rau n nga mat sai, share shagan ni yawng a wenyi gaw, Madu Karai Kasang a matsan dum ai hte ngwipyaw ai hta ban sa nga mu ga, ngu kyu hpyi ya let, hpyi shawn dat ai mahkawn kumhpa. Prang Kadung Jau Ginwang Loi Je, Awng Nan hta nga lai wa nna, ya ten Miwa mung, Shwili Jau Ginwang, Hku Ung mare hta shanu nga ai Balu Hkawn Nu gaw myit dum nga ai, ya ten Nmawk Manmaw hkan e shanu nga ai jinghku jingyu nu wa hpunau ni majan a majaw, tinang a dum nta hpe tawn kau da nna, hprawng yen koi hkawm mat ai ni yawng hpe, hpa Madu Karai Kasang hkying ten shagu hta bau sin makawp maga lam woi ya ai hte shim lum ai chyeju ni mung hkam la lu ga, ngwipyaw simsa ai hte tinang a dum nta de e angwi apyaw sha bai du wa lu ai shaman chyeju ni mung hkam la lu wa mu ga matu, kyu hpyi ya let hpyi shawn dat ai mahkawn kumhpa. Zaubung Jau Aseng, Zaubung mare kaw nga lai wa nna, ya Loi Je kaw shanu nga ai Rosalin Labya Bawk Htoi gaw, ya ten hta shawng lam majan pa kaw shakut hkawm nga ai, tsawra ai kasha Wa Hpai Naw Seng a ntsa hta Madu Karai galoi mung bau sin ya u ga, lamu kasa ni mung bau sin makawp maga ya u ga, shi hte rau shakut hkawm sa nga ai hpyen du hpyen la manaw manang ni a ntsa hta e mung, Madu Karai Kasang gaw tut e bau sin makawp maga ya ai shingnip hta asak hkrung hkawm sa nga lu mu ga matu, ja ja akyu hpyi ya let, n-gun jaw hpyi shawn dat ai mahkawn kumhpa gaw, mungga ngu ai yu ngwi mahkawn hte shiga hkap madat la nga ai nu wa hpunau mungchying sha ni yawng a matu hte hpawn shangwi shapyaw ya dat ga ai law. e nga ai mungga, dai mungga nan hpa madu Karai Kasang rai n nga ai kaman kaw na nga wa hkra, mahkra yawng shi hpan tawn da sai. Karai a mungga gaw nli tum rai nga, nga yawng nga pra, law htam maya maya wa, o mauhpa Karai mungga shakawn ga, mahkra yawng shi lajang tawn da sai. Asak hkrung ai mungga, atsam rawng ai mungga, hpung shingkang hte pring ai mungga, nga yawng nga pra, Karai a mungga, tengman mungga mahkra dang chye ai Karai a mungga. Mungga shawng ningpawt e nga ai mungga, dai mungga nan hpa madu Karai Kasang rai n nga ai kaman kaw na nga wa hkra, mahkra yawng shi hpan tawn da sai. Karai a mungga gaw nli tum rai nga, nga yawng nga pra, law htam maya maya wa, o mauhpa Karai mungga shakawn ga, mahkra yawng shi lajang tawn da sai. Asak hkrung ai mungga, atsam rawng ai mungga, hpung shingkang hte pring ai mungga, nga yawng nga pra, Karai a mungga, tengman mungga mahkra dang chye ai Karai a mungga. Asak hkrung ai mungga, atsam rawng ai mungga, hpung shingkang hte pring ai mungga, nga yawng nga pra, Karai a mungga, tengman mungga mahkra dang chye ai Karai a mungga. Asak hkrung ai mungga, atsam rawng ai mungga, hpung shingkang hte pring ai mungga, nga yawng nga pra, Karai a mungga, tengman mungga mahkra dang chye ai Karai a mungga. E, Hkau Kun. Oi, nga lo. Aw, Hkau Awng Mai wa she rai nga ai. Gara hku law? Ndai hku ngu law, Hkau. Hpyen yen kaw nga let, mare de sun wa galaw yu ga ngu law. Galaw yang gaw, shang gumhpraw kaji kajaw gaw lu na rai nga ai. Rai tim, mare de n wa mung grai na sai re majaw, shim lum lam na matu tsang ra na kun law? Hpa n ra na re law? Hpa n ra she nga tim, an hkau ni a mare buga gaw, majan a majaw tawn kau da ra ai sara ni re majaw, tsang ra na re. Aw, ngai dai pyi n myit hkrup nga law, naw she tsun dan yu rit. Ya dai mare buga nkau mi hkan majan zim mat tim, moi byin lai ai shaloi hkrat bra taw ai majan laknak ngam ni, n kabaw shi ai myawk si dingsa ni, machyu pala ni naw ngam nga chye ai da. Dai ni hpe myi hte loi loi n mu lu ai, ngut yang, masha lai lam hte mawdaw lai lam hkan mung ga bawm law law nga chye ai da. Rai yang, hkrit tsang ra ai sara ni gaw, gara hkan rai na kun? Sadi jaw laika shakap da ai sara ni, majan a majaw tawn kau da ra ai dum nta ni, kadai mung n hkawm sa sai lam ni, mahkrai dingsa ni, bawng kabye la na si taw ai dusat mang ni, hpyen dap dingsa ni, majan hta jai lang ai kadup ni, shanip hpun kaba ni, hkaja lu htup manu ai hka shi ni hkan sadi maja ra ai da. Ngu jang, majan shara hkan taw nga ai waya sumri, hkapai adaw adang ni, nga chyu kawp ni, plastik sumbu majaw ni hte kaga n hten na zawn re ai arung arai ni hpe majoi sa hta jum ai zawn re n mai galaw ai. Hpa majaw nga yang, dai ni gaw lata bawm gin shalat ai hta jai lang ai rai ni mai byin ai da. Lama na laknak ngam ni hpe mu hkrup wa yang mung, seng ang ai de shiga jaw ra ai da. Aw, ya hkau nang tsun dan a she chye ai law. Dai lam ni hpe hkau nang gara hku chye la ai ma? Aw, anhte hpyen yen dabang hta DRC uhpung ni bawm tsin-yam shawm ningmu jahpaw shiga jahkring hkring sa tsun dan ai le. Ngai gaw hpyen yen dabang kaw she nga tim, dai zawn lamang hkan n lawm ga ai majaw, hpa n chye ai law. Ndai lam ni hpe kadun ai hku matsing da ga nga yang, kapaw wa chye ai bawm hte majan laknak ngam ni hpe n mai hkra ai, n mai jum ai, shinglum lam n nga ai shara de n mai sa ai. Lama na bawm hte majan laknak ngam ni hpe mu hkrup yang, seng ang ai de shiga jaw na matu mung n mai malap ai da, ngu nna bawm hkala hkrum ai masha nga wa yang mung, DRC uhpung ni hpang de mai shana wa ai da. Rai tim, shanhte gaw mung shawa hpe sha laksan karum ai uhpung ni re. Aw, rai yang, shanhte hpe gara hku mai matut mahkai la na rai? Lung dung ai shara gaw Myitkyina hte Manmaw mare kaw re da. Hpung hkring dat gaw 945-1547 hta mai matut mahkai wa ai da. Chyeju kaba sai law, hkau e. Ngai gaw tinang na shinglum lam hpe sadi an a she malap taw nga law. Ndai lamang hpe DRC uhpung ni kawn lajang shapoi ya ai rai nga ai. Jinghpaw ga hte nsen shapoi ngut sai. RVA Jinghpaw nsen shapoi lamang ni hpe, RVA Kachin Facebook page, WeChat, YouTube, Twitter, Instagram hte kachin.rvaasia.org website ni hta sa du madat n-gun jaw la mai ai lam shana dat ga ai. Shiga madat nu wa hpunau ji nban yawng hpe Karai Wa tutnawng bawsi makawp maga ya nga u ga law.